Tänan, me tuleme kohe. Täna te näete midagi erakordset. Ärge näppige kogu aeg. Operaator Kõpp, sina vä? Tähelepanu, oleme kohal. Viimane digitehnoloogia vaba koht. Oi, tere, tere! Olke enne vakka! Mul peas õkvalt vanaemalt kauge kõne tulema. Ära ela minevikus. Iga eluala tulevik on digitaalne. Tule õppi ikat teed. Hallo, hallo!